para hadirin, para hadirat yang hadir malam ini semuanya di sini. Mudah-mudahan semuanya kita senantiasa dalam rahmat keberkahan selalu dari Allah Subhanahu wa taala. Senantiasa sehat walafiat, panjang umur, murah rezeki, wafat dalam keadaan husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Menyambung kajian kita di dalam malam ini, hikmah yang ke-8 dari hikmah-hikmahnya Ibnu Athaillah As-Sakandari. Al-hikmatus saminah, bermula hikmah yang ke-8. Idza fataha laka wijhatan minat ta'arrufi fala tubali ma'aha in qalla amaluka. Apabila Allah Ta'ala telah membuka bagi engkau satu jalan daripada pengenalan, maka janganlah engkau sandingkan pengenalan itu dengan merasa sedikitnya amalmu. Fa innahu ma fatahaha alaika illa wa huwa yuridu ayyata'arrafa ilaika. Sesungguhnya tidaklah Allah Ta'ala membukakan satu jalan pengenalan itu kepada engkau, melainkan Ia ingin memperkenalkan dirinya kepada engkau. Alam ta'lam anna ta'arrufa huwa muriduhu alaika. Apakah engkau tidak mengetahui sesungguhnya yang mana Ia Tuhan hendak mengenalkan dirinya kepada engkau itu ialah itu kehendaknya terhadap engkau. Wal a'mal anta muhdiha ilaihi, dan sedangkan engkau beramal itu laksana engkau menghadiahkan kepadanya. Wa ainama tuhdihi ilaihi mimma huwa muriduhu alaika. Mana lebih mulianya engkau menghadiahkan amal ibadah kepadanya, amal-amal kepadanya, dibandingkan dia yang menginginkan memperkenalkan dirinya kepada engkau. Kurang lebihnya seperti itulah maknanya. Ulun tambah-tambahi supaya mudah untuk dipahami. Nah, jadi hadirin yang dimuliakan Allah, Tuhan itu bila membukakan satu jalan pintu pengenalan, atau Tuhan itu hendak memperkenalkan dirinya kepada hambanya, ciri-cirinya ada 6 perkara. Buntung. Jadi bila Tuhan tuh fataha laka wijhatan, membukakan satu jalan untuk hidin memperkenalkan dirinya kepada kita, itu tanda cirinya tuh ada 6 perkara. Bila ada 6 perkara nih, Tuhan tuh berarti hendak memperkenalkan dirinya tuh kepada kita. Yang pertama cirinya ialah 1, Ia menyukai dulu. Itu tanda Allah Ta'ala hendak memperkenalkan dirinya. Contoh, seumpama inya betamuan guru kah, pertama mbah betamuan inya suka lawan guru tuh, belum sayang, belum cinta, ini suka aja dulu.
suka nih derajatnya masih di bawah sayang. Mbah betamuan lawan guru nang majarakan ma'rifat tadi. Mbah betamu bulik rasa tabayang-bayang, rasa katuju, rasa kagenangan non sidin belum belajar. Tapi rasa hendak mendatangi terus. Itu satu cirinya ialah menyukai. Rasa hendak kagenangan non katuju. Atau bila mendengar pengajiannya atau pengajian ma'rifat tadi yang dimana menjelaskan masalah pengenalan dengan Tuhan tadi, nyatu katuju mendengari. Bisa lewat majelis taklim, bisa inya menyukai lewat guru yang pernah menyampaikan tentang ilmu ma'rifat yang ia temui. Kegenangannya belum belajar lagi. Kan nasihat itu kan, Nabi Muhammad itu kan bahari di Madinah, di Makkah itu waktu awal-awal mula berdakwah, sidin tuh kada tapi banyak bapandir. Kelakuan sidin aja baik. Makanya banyak orang Makkah tertarik dengan sidin. Sidin pengurihingan. Sidin orangnya penyapaan. Sidin orangnya penolongan. Sidin orangnya pengasih lawan penyayangan lawan orang. Asal mula makanya di Makkah itu terkenal jujur, sidik, amanah, tablik, patanah, terkenal Nabi itu. Kadada mamadahi orang bercecara mah haram halal itu belum lagi kadada. Apalagi kuriak-kuriak mahakimi orang kadada. Dengan kelakuannya tadi itu kan makin dalam ma'rifat seseorang itu pasti makin baik, makin banyak kebaikannya. Makin dalam ma'rifat seseorang itu pasti makin baik akhlaknya, makin baik pembicaraannya, makin baik perbuatannya. Akhirnya orang Makkah tuh katuju. Sebab Nabi itu diusir dan dimusuhi, diganggu tuh karena orang yang hanya kada katuju lawan Nabi. Kenapa? Karena gawiannya merasa terganggu dengan kehadiran Nabi. Yang mana Islam di Makkah banyak tuh pertama menyukai lawan Nabi, sanang hati, taganang-ganang bila di rumah bulik taganang. Kayak seakan-akan rasa ada terus kayak berikit tuh nah imbah betamu berikit. Tuh dulu ciri nang pertama orang itu dibukakan pintu ma'rifat oleh Allah Ta'ala. Kadada berucap biar tetamu orang pina mengajarkan tentang ilmu ketuhanan atau ilmu ma'rifat kadada memponis bah sasat itu. Bah kada gina aku umpat, bah ketinggian. Tuh berucap tuh kada terbuka jalan lagi. Memponis bedahulu. Belum terbuka jalan lagi. Karena ciri terbuka jalan tadi ialah dibukakannya rasa menyukai dahulu yang pertama. Nahjernya iza fataha laka wijhatan, apabila ia telah membuka satu jalan untuk pengenalan tadi, fala tubali ma'aha, jabasnya jangan disanding-sandingkan meskipun sedikit amal engkau. Kan banyak orang nih, aku jurang kegenangan lawan guru tuh katuju mendengar malajari ma'rifat tuh. Nama ajar tentang ketuhanan, tentang ma'rifatullah, ma'rifatul rasul, pengenalan nabi, pengenalan Tuhan, pengenalan rasul. Tapi ajarnya aku mengaji aja rasa kada bisa lagi. Bimbang. Aku aja mengaji kada bisa. Hendak umpat tapi mengaji kada bisa. Beramal ibadah aku kada banyak, membandinginya tadi lawan dirinya tadi. Padahal ujar Tuhan, ujar Imam Ibnu Athaillah di sini, bila sudah dibukakan pintu itu yang pertama rasa menyukai, jangan lagi engkau sanding-sandingkan dengan dirimu tadi meskipun merasa amal sedikit terus. Meskipun kada bisa mengaji, banyaknya wali Allah Ta'ala yang kada bisa mengaji, tapi isi Quran jadi pada dirinya.
Biasanya sabab dari keturunan doa pakaian, mendoakan cucu atau doa anak menjadi wali. Pas jadi wali oleh Allah Ta'ala berguru kadada orangnya kada bisa membaca, kada bisa menulis, orangnya dianggap setengah kurang waras lah sambatannya. Menjadi wali tapi kelakuannya rancak menjadi hikmah. Kenapa nya bisa jadi wali? Karena sebab doa pakaiannya tadi Tuhan memberikan rasa pada dirinya tadi tuh, memberikan keterangan nginya pakai nang inya amalakan. Contohnya banyak daerah Amung Tai dulu ada kisah lah. Nah, tokong unjun. Orangnya dianggap orang kada tapi anu lah. Kada tapi waras lah. Tapi kelakuannya bawa hikmah nah di sini bila mau unjun dia muntai di jembatan. Rijutan ni kencang. Orang lalu maju orang itu rijutan liwar kayak haruan berapa kilo lah diangkat. Sampai kisahnya kayak kada kau angkat. Di tangan orang menggeni mangkat, ayo, biar ditarik orang, kada ada iwaknya kawat wara diangkat. Wah, jurang nih mendustai wara, kayak iwak aja gana lagi diangkat. Ujarnya tadi napa? Kayak ini pang manusia tuh kisahnya aja ganal terus, padahal diangkat mana ada iwaknya. Orang kada bisa membaca, kada bisa menulis, cuma pemandirannya tadi menjadi hikmah. Suruh mengaji kada bisa. Cuma kelakuannya tadi senantiasa menjadikan orang untuk berpikir terus. Banyak orang bahari mengaji kada bisa, tapi di sini bukan menganjurkan kada mengaji, Bang lah. Mengaji kada bisa, apa segala macam kada bisa, tapi karena inya katuju lawan paguruan, belajar lawan paguruan, maasi lawan paguruan, kada bisa membaca Quran, tapi paguruan menerangkan bahasa Indonesia aja isi Al-Quran, dipakainya meninggal banyak kuburan orang benyala. Contoh, membaca Alhamdulillahirrabbilalaminnya kada bisa. Tapun-tapuntal, biar mengaji jurang innahu kana tawaba, dibacanya innahu kawat tambaga, kita puntal-puntal bang membaca. Ke kanan ke kiri kada mau bujur, dipaksa membujurakan huruf kada mau bujur, makin udah tua makinnya karas kilat. Kanat dibaca kawat, carik guru memajari mengaji innahu kanat innahu kawat jar. Terjadi itu bahari di kampung tatawaan sakampungan jasa seisi orang mengaji je guru innahu kana tawaba jarnya innahu kawat tembaga. Kada bisa membaca tapi masih Alhamdulillahirrabbilalamin, guru langsung menerangkan jersidin Alhamdulillahirrabbilalamin itu kan artinya segala puji bagi Allah Tuhan semesta alam. Pemakaiannya pada diri ialah kita kada lagi menghina, kada lagi mencaci maki, kada ada lagi membicarakan yang kurang baik, seandainya ada itu hanya sebagai percontohan. Digawinya menghina kada, mencaci kada, alhamdulillah terus bang. Suruh membaca alhamdulillahnya kada bisa. Tapi gawian alhamdulillahnya ada pada dirinya, kada mencaci, kada memaki, kada apa-apa. Meninggal dunianya bakaramat sababnya maasi lawan paguruan tadi. Nah, jadi di sini maksud Ibnu Athaillah bila sudah tabuka yang pertama ialah cirinya menyukai, jangan lagi berpikir-pikir. Ma aku aja kada bisa mengaji, ma aku kada tapi pa ibadah, ma aku kada tapi ini kada tapi itu. Kenapa ajarnya? Karena sesungguhnya tidaklah ia membukakan jalan itu kepadamu, melainkan dia ingin memperkenalkan diri kepada kita. Ma untuk benar mun Tuhan hendak memperkenalkan diri. Mun ada satu ciri yang pertama tadi, rasa ketujuh dahulu. Lawan gurunya kan mengajarkan, lawan ilmunya kan mendengar di mana-mana. Itu ciri dulu yang pertama, orang itu tanda Tuhan tadi hendak memperkenalkan dirinya. Ini tak dalam bang sedikit keterangan malam inilah bila sampai nang ke enam. Ini hanya yang pertama. Yang kedua, apabila Allah Ta'ala
hendak membukakan jalan pintu pengenalan diri atau memperkenalkan dirinya kepada seorang hamba yang kedua, yaitu ialah ia setelah menyukai maka akan diberikan pemahaman. Artinya ia mulai paham. Kelakuan sidin tadi kayak ini nih, mulai paham. Ini saku anu yang mulai paham, mulai tabuka pemahaman tuh walaupun kada banyak. Tadi tak ingat kelakuan sidin, tak ingat. Kayak ulun ini dulu pesantren kurang lebih 8 tahun lebih. 4 tahun di daerah Jawa, 4 tahun setengah di Subarang, di Arab lah, Yaman. Belum di Pemangkih belajar di rumah. Mulai kelas 5 SD belajar dah daraba-bu. Daraba paala paalo aja. Kapala ngalo gitu. Paala paalo aja. Paala ta belajar 8 tahun lebih nang sekolahnya, belum belajar di rumah. Tahu bacaan kitab, tahu sejarah Nabi, tahu apa segala macam. Tapi saat membaca itu, baca dulu itu banyak ada paham. Tapi imbah pertama kali betamuan, rancak betamuan. Lawan seorang yang memang guru ma'rifat dan mencontohkan mursyid lah sampai tadi. Kitab tadi kada lagi berpikir bila membaca, contohnya ada pada hidin. Tabayang terus setiap bacaan, sidin kayak ini. Itu yang dilakukan hidin semalam nah. Mulai paham. Lalu timbullah ciri nang ketiga, ialah rancak mendatangi. Ia belajar tadi. Jadi menyukai, diberikan sedikit paham, kemudian ini rancak mendatangi, bolak-balik, tomat datangi, makin banyak paham terus didatangi. Nah, masuk kepada ciri nang keempat. Mulai belajar, mulai mengamalkan. Nah, nang keempat nih ya, tangali sedikit. Ciri benar, tanda nang keempat Allah Ta'ala ingin memperkenalkan dirinya kepada hambanya tadi. Nang keempat tadi ialah pengorbanan. Kenapa pengorbanan? Iya tadi itu bang, pengorbanan harta. Tolak kawadah guru, tolak ke majelis, bermodal loh kok. Amun hendak tolak ke mama, kawadah sidin tadi mendatangi. Seorang duit ada seumpamahan, tapi mamalarakan mahadengi kawan. Seorang ada kemampuan, bukan kada ada kemampuan. Mahadengi kawan bukan karena sebab memang tak biasa bersama, tapi karena memang maakal. Tuh belum lagi pintu nang keempat terbuka. Pengorbanan harta. Ini belum untuk orang banyak, nih masih untuk dirinya. Ongkos di jalan, gawian limbah nu ditinggalakan. Saking semangatnya belajar di dalam menjalani tadi, mbah nu toko rancak tutup. Nang keempat pengorbanan itu dari segi harta. Kena pulang nang keempat tadi mulai bini lah sarik, anak lah sarik, kuitan lah sarik. Belum sarik lagi, tapi mahalang-halangi. Mun kada mahalang-halangi kada apa-apa. Bila laki enak mendatangi ke perguruan belajar atau semangat dah nang keempat tadi, cirinya Tuhan tadi, hendak memperkenalkan dirinya. Nang bini mulai dah. Cak yang kita berjalanan lah. Kita keanuan aja. Supaya laki tadi kada jadi belajar. Tuh nang kada sarik cuma gayanya menyandiwara. Anak lah, bah aja. Kita hendak tolak macam-macam ada aja. Kuitan lah sarik. Napa yang belajar nang kakak itu?
Kadu usah belajar nang kakak itu aja aja memusuhi orang nang sarik tadi. Dari ciri nang keempat tadi tanda sahihnya ilmu. Makanya ajarnya kesulitan itu sebenarnya bagus. Kenapa dikatakan bagus? Karena kesulitan itu menjadikan rasa pada hati kita bahwa kita tiada memiliki siapapun kecuali Tuhan kita Allah Ta'ala. Menjadikan kita sebenarnya untuk berpegang kepada Tuhan. Ada orang tapi hendak sulit loh. Karena situ sulit pengorbanan bini lah. Turun pada rumah tolak hendak mendatangi guru tadi muha bini merangut. Orang ke situ hajar. Dapat napa? Ya. Bini pemenang bini tetamu bersuara atau kayak itu. Berduit lah ajar. Dede bapak-apa ajar. Cak begawe aja berhasil duit deh. Pada orang kasih itu harus ajar. Ada nang diuji kayak itu. Ada nang diuji kuitan. Dia kasih itu kan kada aku anak. Macam-macam baik. Dilanggarnya ada bapak. Muninya selama di dalam kebenaran. Karena kuitannya tuh berucap tanpa dasar ilmu. Hanya membawa amarah, sisi amarah aja. Ada kuakui anak di belakang situ. Biar dilanggar kada apa-apa. Asal anak tadi bujur-bujur mendatangi kebenaran. Bini, anak, kuitan, mintuha, orang banyak. Nah, aku jar hendak kayak umpat ke situ, tapi aku takutan sariki orang. Nah, ada juga kayak itu. Gair disariki orang itu tanda kesahihan ilmu. Ridwan nas ghayatun la tudrak. Keridhaan manusia itu puncak yang tidak akan pernah bisa diperdapati. Artinya apa? Di dalam apa namanya tuh Syiaru A'lamin Nubala disebutkan salah satu pintu kedamaian ialah jarnya tarko meninggalkan keridhaan manusia dengan tujuan mengharap ridha Allah Ta'ala. Karena kita tulak nih mengharap ridha Tuhan pang. Kada mengharap ridha manusia mun masih takutan disambati orang. Ya ngaliai penilaian manusia namanya. Kada ada ampi-ampinya. Untung manusia. Bila nyapina naik ekonomi dipuji orang, bila pina sakit dihina orang, kayak itu bang deh. Manusia. Ada bau-baunya mulai dahulu orang kakak itu aja manusia ngarannya. Jadi nang keempat tadi tandanya ialah diuji oleh pengorbanan ekonomi modal lah karenanya tulak perjuangan masih untuk dirinya tadi. Karena menuntut ilmu ini juga butuh ongkos bang. Makanya dunia ini jembatan untuk akhirat. Disambat di dalam kitab itu dikatakan dunia ini isti'anah, alat bantu, bukan tujuan, alat bantu. Jadi dunia ini kata kau ditinggal. Sampai Allah berfirman dalam Al-Quran, wala tansa nasibaka minat dunia. Jangan lupa bagian engkau daripada dunia. Jangan lupa. Karena dunia ini alat bantu. Yang salah itu dijadikan tujuan. Dunia untuk dunia, bukan dunia untuk akhirat. Nah, nang kalima, lalu cirinya ialah timbul perjuangan. Kayak apa kita? Perjuangan kita dalam pengorbanan tadi, berkorban harta, sariki bini, anak menyenyarik, mintuhanya nyarik, kuitan menyenyarik. Kita tahu ilmunya, oh alhamdulillah. Napa kau tanda nih artinya Allah Ta'ala hendak mengenalkan dirinya kepadaku.
ciri tadi. Jangankan sepupu-sepupuan melihat aja rasa jijik, melihat aja jijik saurang nang ciri keempat tadi, melihat aja jakai berperasaan hati tadi leh mau kayak seorang dianggap orang kafir ya lagi. Jauh-jauh kerijutan dah muha lebih jauh 4 kawisi aja kada akon. Wisi aja kada bully anak rumahnya tuh datang ke rumahnya ibarat keluarga tadi saking jadi pengorbanan tadi menghalang-halangi tadi kayak apa perjuangan kita tadi sabar kada mencaci kada memaki tetap dengan akhlak yang baik bukti Al-Quran bang semuanya pada diri tadi yang keenam yang paling alih 6 ciri ini disebutkan dalam kitab Ibnu Arabi ngarannya nur diri dari 1 sampai 6 tadi nur diri itu ialah 6 perkara 6 perkara tadi dari yang pertama sampai yang ke-6 ini disebut oleh Ibnu Arabi ialah nur diri. Nur diri itu cahaya diri. Kenapa jadi dikatakan cahaya diri? Karena itulah ciri tanda-tanda Tuhan membukakan jalan pintu ma'rifat pengenalan. Ia ingin memperkenalkan dirinya kepada seorang hamba. Nang ke-6 yang paling ngalih meninggalkan. Nah, bila sampai nang ke-6, tapi beda-beda Pak. Ada nang sampai ke-6, ada nang kada sampai ke-6. Kadang nang bini mendukung, kadang nang kuitan mendukung, ya syukur alhamdulillah. Tapi nang ke-6 tadi bini kada mendukung malang-halangi nyawani meninggalkan. Kuitan kada mendukung tinggalkannya. Seumpama sa rumah atau manusia sekampungan seumpama sarika tinggalkannya. Meninggalkan nang parak nang alih. Nang ke-6 puncaknya tadi mulai menyukai, kemudian diberi sedikit pemahaman, kemudian sering mendatangi, nang ke-4 pengorbanan, nang ke-5 perjuangan, nang ke-6 berani meninggalkan. Karena menjadi jika karena inya menghalangi seorang Pang. Sarik laki tadi hendak kebaikan sarik. Kuitan tadi melihat anak hendak baik sarik. Tahun 4 anak melihat kuitan melihat kuitannya tadi sarik juga hendak kebaikan. 6 perkara itu disebut ialah nur diri. Itu Pang cirinya Allah Ta'ala hendak membukakan jalan tadi. Jangan peduli izinnya, fala tubali ma'aha. Jangan peduli kayak apa amalmu. Jangan peduli bila sudah sampai kepada pengorbanan. Pikir-pikir, duit ada aja. Bila kau buat tulak habis biar. Kayak apa bulik pikir-pikir. Jangan peduli izinnya. Gaspol. Kenapa gaspol? Tulak berangkat datangi perguruan tadi. Gaspol, mun bekisah pengorbanan ibarat ya apalah. Amun ulun jadi wani ngisahkan nih pengorbanan kalau nih karena pernah menjalani Bang. Tak hendak tulak duit kada ada kita perlu pengorbanan. Ada duit tapi kada cukup duit tapi cukup mengisi minyakannya dalam hati ini. Bila kebocoran ben aku ini kada kawan nambal. Tulak tetap Allah Ta'ala maha tahu aja semuanya. Nah jadi dari 1 sampai kepada yang 6 tadi itu yang paling nang ke-6 itu nang paling ngalih. Di ini kisah lah. Kisah kadulun sebut namanya. Ya salah satu orang nang di perjalanan ketuhanan lah juga marifat.
Sidin ini hendak benar sampai kepada derajat hakul yakin. Kan yakin itu ada 4 ya Allah. Yakin, ainul yakin, kamarul yakin, lawan hakul yakin. Ini bedanya benaik-benaik aja. Yakin dulu. Ini lain yakin membaikungan lain. Naik kepada ainul yakin. Ainul yakin tuh masih ada keraguan. Mbah Nu timbul yakin, Mbah Nu ragu. Timbul yakin, Mbah Nu ragu. Mbah Nu yakin, Mbah Nu ragu. Masih banyak ragunya. Sampai naik lagi kepada kamarul yakin. Kamar tuh bulan. Bulannya keyakinan. Tak banyak ada yakinnya, tapi masih ada keraguan. Jika berbulan tuh kelihatan udah tarang, yakin tuh laksana kayak itu dah. Tapi masih ada menyusup keraguan di Mbah Nu. Yang terakhir hakul yakin, ning ini kada ada lagi keraguan. Artinya orang yang benar-benar berpegang dengan yang maha besar, tiada nang kada mungkin, kada ada nang kada mungkin, meskipun kada masuk akal. Makanya ulun rancak sering benar hendak menangis dalam salat tuh merasakan ketika menyatakan Allahu Akbar, ulun kacak nih genggam memegang kebesarannya, menikmati dalam salat tadi itu. Ulun kada melepaskan rasa pegangan ulun nih dengan yang maha besar, dengan mengacak tangan tadi. Saat dalam salat tuh nyaman benar merasakan tadi. Sampai kepada dengan berpegang dengan maha besar tadi kan kuatnya tadi sampai kepada hakul yakin. Lalu orang nih hendak sampai ke hakul yakin kisahnya. Nang bini bila balik ke rumah haur duit aja. Dikisah. Jadi kayak apa abahnya isok nukar iwak. Kayak apa abahnya beres habis nah. Si Hidin ini hendak benar sampai ke hakul yakin. Lalu ujar suatu hari Sidin tadi, nah hendak benar sampai ke hakul yakin, datang ke guru Hidin. Guru Hidin tuh nang diampah batu putih, kayak anggut, kayak anggut, lojak kayak anggut, duduk kayak anggut, hawas. Uja kayak anggut, ulun kada sebut orangnya lah, yang datang tadi, cuma murid oleh Sidin. Jar Sidin, kurang lebihnya kayak ini kalimatnya. Tuhan itu akan senantiasa menguji terhadap sesuatu yang sangat kita butuhkan. Sin tadi kan bini, Sin butuh lawan bini lagi berperibahasa. Bini mah uji terus. Masalah hal tadi. Oh, Sidin hendak mencapai derajat yakin itu, Sidin, kita akan diuji dengan sesuatu yang sangat kita butuhkan. Dibutuhkan lah kananya. Bila dunia. Jadi Sidin bulik Sidin ke rumah dari paguruan tadi Mbak bulik. Sidin buat akan baju kok atas, buat akan duit 40.000, sisanya ambil haikam kita Sidin berpisahan. Karena bini Sidin bang mahau-haur terus. Sidin umur tuh ada. Di situ bawah rumah ambil semuanya ambil sebertan di sini. Aku turun di sini buat akan duit 40.000. Turun. Sidin. Umpat begaw. Hendak manuakan hati tadi dalam perjalanan marifat tadi Hidin hendak menyampaikan ke hakul yakin. Umpat orang betukang Hidin. Rumah menyiwa dari rumah itu Jisin siwanya berapa ya lebih pada 40.000 sebulan. Cuma Jisidin ngarananya mencoba anak hakul yakin tadi kada daya ragu lagi aku ada duit 40 nah. Tapi kayak mun siwanya sakian kayaknya aku bayari sisanya. Mesin 4 begawi berapa dibari orang. Tinggalkan Sidin bini tadi hanya sampai ke hakul yakin. Bila bulik enggak rumo. Hendak juga ya laki ini sampai ke ainul yakin hanyar. Datang
Bucapin nanya kayak apa yang jadi sok. Kenapa ditukar adakah beres mulai maur-aur kabur pulang aing nol yakinnya. Belum kamar yakin lagi. Belum mulai ya hendak berpegang lawan nama maha besar larut pulang itu hanya untuk dirinya di aur-aur tuh dari bini bisa dari anak, bisa dari kuitan, bisa dari mintua, bisa dari orang banyak dari segala sisi. Sidin tadi itu contoh kisah dari Sidin tadi karena setiap manusia itu bila hendak sampai kepada pengenalan tadi berkaitan dengan jalannya Tuhan membuka akan yang keempat tadi ialah pengorbanan. Di situ manusia akan hendak sampai kepada ma'rifat hakul keyakinan diuji akan sesuatu yang inya butuhkan. Artinya sangat inya butuhkan kayaknya besar kemana inya seumpama besar hatinya 50% lebih kepada dunianya tuh diuji. Rasa ketakutan tuh liwar. Ulun bepandir kaini rancak sampai turang. Guru tuh aja bepandir nyaman, guru tuh berduit pangjer. Inya berarti mandang ulun berduit, tahu kayaknya nih ulun berduit atau kada berduit. Berarti bagus dulu penilaian dari orang ya Allah. Nilai bagus dulu. Berduit. Guru tuh nyaman bepandir aja. Rancak. Pandir-pandir dunia aja, pandir-pandir ini jer, gurunya sugih jer. On amin akannya selajur. Allahumma julun ya Allah seperti mana prasangka boboan orang banyak nih kabulakan. Selajurakan sesekali. Nah, jadi intinya 6 jalan tadi, 6 ciri tanda tadi. Bila ada itu dari 1 sampai ke 6 itu ciri Allah Ta'ala hendak memperkenalkan, hendak mentajaliakan, hendak bertajali. Ini lo aku Tuhanmu. Mulai diberi rasa menyukai. Makanya di sini disebutkan jernya. Kalau kita hanya untuk beramal ibadah aja, tanpa kita mengenal lebih dalam tentang Tuhan, laksana hanya seperti kayak memberi hadiah aja loh Tuhan. Padahal Tuhan kada memberi hadiah, kada minta hadiah. Bagi orang umum kayak rasa bahagia. Mun bagi orang namaripat, orang beramal tuh kada merasa beramal. Secara syariat dirinya nambah amal, secara hukum kerasulan kenyataan perbuatannya itu adalah kenyataan rasulnya, tapi pada hakikatnya itu adalah af'al Allah Ta'ala. Bagi orang umum melaksana kayak bahagia. Diumpamakan oleh Imam Ibnu Athaillah seperti beramal ibadah itu seperti laksana memberi hadiah kepada Tuhan. Tapi jadinya di sini ketika Tuhan hendak memperkenalkan dirinya kepada kita, dibandingkan kita amal aja terus tanpa dasar apapun, tanpa dasar ilmu pengetahuan atau tanpa ada guru yang khusus atas amal ibadahnya nang inya gawi, mana lebih mulianya jadinya Tuhan hendak memperkenalkan dirinya kepada kita dibandingkan kita hanya beramal terus beramal. Karena kita tuh makin kenal dengan Tuhan makin beramal juga, malah makin kenal dengan Tuhan makin baik amalnya. Ulun terkadang pengen melihat orang sambat seseorang aja gitu lah. Terkadang melihat seseorang yang memang sanggup ma'arit perkataannya tadi, kada mencaci, kada memaki, kada menghina, dasar bujur membimbing dan membina ketika menghadapi sesuatu dalam masalah tadi. Ulun terkadang bila melihat seseorang yang kayak itu tadi, atau ada pada perguruan kita lah yang bertahunan Tuhan, kita nangis rancak di rumah. Dalam hati ketika kita menghadapi kayak itu, kita udah mulai amarah naik. Bepandir sudah nak melayau-layau, bersesambet sudah nak macam-macam. Sedangkan di dalam hal ini, di situ ulun rancak menangis, kuatnya penghati pian, kuatnya hati pian tadi. Seorang kada mampu
bisa mampu apabila tajalli diri ada, tajalli diri hidin. Maka dari itu disitulah perlunya adanya guru yang khusus membimbing rohani. Hati tadi kayak apa? Sabarnya menghadapi, tetap kasih, tetap sayang, tetap kasih, tetap sayang. Judulnya dua terus, kasih atau sayang. Kasih dan sayang itu karena cinta. Karena cinta buah kasih bertimbul buah kasih sayang, kasih sayang semuanya. Orang bila kada menyukai menuntut tersinggung dikit biasanya buka. Tapi bila orang tuh menyukai apalagi sayang sampai mencintai sampai ke derajat cinta, ibarat dipukul pun tetap sanggup menahani. Kenapa nang sanggup menahani? Cintanya. Hijir orang bila cinta sudah melekat tahi kambing rasa coklat jurang. Sariki kah dia apa kah? Nah, di dalam hal tentang bila ada tanda 6 perkara nur diri ini, tanda Tuhan hendak memperkenalkan dirinya ini kepada hambanya, satu persatu ia jalani sampai kepada pengorbanan perjuangan, maka tiada lain jenya di sini faltazim al adaba ma'ahu birridha wa taslim. Jalannya cuma 2 perkara yang harus kita jalani. 2 nang kada boleh hilang pada diri. 1 senantiasa ridho, nang kedua menyarah hati. Ridha itu artinya menerima, lawan lapang dada. Menerima, lapang menerima. Ridha benar, lapang. Apanya aja yang ditemui, mau rupanya nyaman ataupun kada nyaman. Yang kedua taslim, menyerah. Baik kita berguru, apa ujar sidin, kemudian kita kada lawan sidin tadi itu merasa banyak modal. Nah itu ngalih. Ibarat wadah, Jai Imam Ghazali datanglah kepada gurumu tadi laksana membawa wadah yang kosong. Ilmu itu laksana air yang jernih. Bawa wadah, tunggui sidin mesi akan banyu. Bawa bulik. Bila kita datang membawa wadah tapi berisi hibak berdahulu kayak apa guru hendak mesi banyu. Kada kawa. Modalnya 2, ridha dengan taslim, menyerah. Masuk akal kah? Kada masuk di akal kah? Itu masih tentang hal berkaitan dengan dirinya lah. Belum lagi untuk orang banyak, ini masih tentang dengan dirinya. Wa idza aradallahu ta'ala ayyat wiya masafatal bu'di bainahu wa baina 'abdihi sallata 'alaihil bala. Apabila masih ini isi daripada bagian jalan yang anam tadi, Allah Ta'ala menghendaki jenya melipat masa jarak itu yang jauh dipotong untuk jarak dekat sampainya seorang hambanya tadi itu kepada Tuhannya hendak cepat memperkenalkan dirinya kepada hambanya. Tuhan ingin memotong masafah jalan, maka sallata alaihil bala, Tuhan akan banyak memberikan cobaan. Iya tadi tuh bang, nangka 4 tadi, mulai pengorbanan perjuangan sampai nangka 6. Kada lain, Tuhan tuh hendak memotong masafah. Jalannya ridha tetap lawan taslim. Jika ibarat 10 kilo dipotong 8 kilonya dibuang hidin 2 kilo aja. Ya aja bahasa kita kesulitan sambatannya, tapi kesulitan itu tiada lain untuk menjadikan bahwa kita tidak memiliki kecuali memiliki Allah. Miliki manusia tinggal akan orang saat itu. Padahal keluarga nalipun tapi diangkat orang,
Jurang mau yakin jurang ini. Dede lagi lain berharap kepada nama besar aja lagi. Wa idza takhallasa hatta idza takhallasa wa tasyahhara salaha lil hadrah. Apabila tadi itu sudah selesai melewati tadi ridha dengan taslim, sampai di situ masanya namanya salaha lil hadrah. Allah akan memberikan rasa, artinya hadratul jamalil rububiyah. Hadratul jamalil rububiyah, nikmatnya, indahnya kehadiran Tuhan tadi. Ini lo aku. Mahal harganya. Kada semudah yang dibayangkan orang hendak sampai ke kada semudah. Rasanya kayak apa? Musyahadatur apa? Musyahadah, menyaksikan hadrah jamalur rububiyah, indahnya kehadiran Tuhan. Nikmatnya luar biasa. Zauk, kada aja bejikir duduk gin zauknya, guring zauk. Iya jar orang tok inya mi'rat mbah betamu lawan Tuhan kada lagi berpisah. Pon kada bebulang balik tuh ke langit. Kada bukan balik di langit. Mi'ratnya kada bebulak balik tuh sampai 70 kali. Turun ke bumi mi'rat lagi, turun ke bumi mi'rat lagi kada tuh. Mun turun mi'rat tuh tak pisah lawan Tuhan. Imbah betamu kada berpisah lagi. Itu luar biasa, artinya kada kawa memang. Seperti yang dibayangkan, keinginan itu dengan dianggap hal yang mudah dan sepele, enteng kada kawa memang hal itu. Allah luar biasa itu. Tapi nikmatnya sesuai juga. Jalannya 6 perkara tadi. Dulu di Samarinda jemaah ribuan pengajian. Ini kisah aja lah. Rame jemaah pengajian ribuan, tutup 3 gang. Orang Samarinda itu tahuan beritaan. Ketika mulai datang pengorbanan, disariki orang banyak, pada akan macam-macam. Rela meninggalkan jemaah yang banyak tadi, pindah. Hitungannya pencarian lah. Bagi orang yang mencari pencarian, bagi orang yang hidup di dalam agama, hitungannya hilang pencarian. Tapi orang tadi tuh hidup untuk menyebarkan agama, kada takutan hilang jemaah banyak tadi. Rame tuh ibarat amplok nih kata kasambutan, mun hendak menyambuti ribuan sampai parak 1000 lah, tak karena acara besar sampai 2000 ke atas. Sampai Samarinda tuh namanya Jalan Cendana tuh, bilanya lewat malam minggu jurang jangan lewat situ, macet. Ada pengajian jurang. Namanya mbah mulai disariki orang pengorbanan ya, mau kada mau harus angkat betis tinggalkan. Wadah tadi. Banyak aja pengorbanan macam-macam. Jadi namanya hilang pangkat, hilang jemaah, dunia dikurangi, mulai kesulitan. Suamadapi, sepeda motor kada bisi. Jangan kan mobil, sepeda motor aja kada bisi, laptop tak jual. Hendak makan suah kada beberes, maisa perokok suah tak isa puting. Menjalani, artinya perjalanan tadian Tuhan hendak membukakan satu jalan tadi sesuai keterangan tadi. Tapi ketika Tuhan tadi selesai takhalas
Sidin di situ menampakkan musyahadatul rububiyah, jamal rububiyah tadi. Indahnya ketuhanan tadi luar biasa. Allah di situ. Nikmatnya. Makanya jadinya setiap penyampai agama pendakwah bisa diketahui seorang penyampai itu apakah orang itu pernah zauk atau kada pernah zauk. Orang yang kada pernah zauk itu setiap bicaranya tuh kada pernah tenang, dan yang mendengar pun kada merasa tenang, gerasah gerusuh. Orang yang zauk, bujur-bujur zauknya tadi dasar dibukakan pengenalan memang diri tadi Tuhan kepada dirinya tadi. Setiap pembicaraannya tuh sakinah, tenang. Ketika ia berbicara tuh didengar tuh nyaman. Dari hati masuk ke hati. Meskipun harap dalil, hafal hadis banyak, Quran hafal banyak, tapi bilanya kada pernah zauk, dalam setiap pembicaraannya mau dalam pengajiannya atau di luarnya kada ada ketenangan sakinah tadi. Dari nada bicaranya, dari anunya tadi kada menyejukkan terhadap kalbu. Karena kada pernah zauk, kada pernah ma'rifat dengan Tuhannya, hanya banyak hafalan aja. Wa'lam anna hadhihi ta'arufat, ketahuilah sesungguhnya ini perkenalan diri Tuhan, ingin memperkenalkan diri tadi kepada hambanya tadi. Ta'arufatil jalaliyah, ialah Tuhan yang hendak menampakkan dirinya. Hiya ikhtibarun, yaitu tiada lain ialah suatu ujian dari Allah Ta'ala. Wa mi'yarun, dan timbangan bagi manusia. Wa biha tu'raful fiddatu wadzahabu minan nuhas, dengannya ini akan diketahui, maka diketahui mana perak, emas, dan besi. Timah lah, nuhas ini timah. Artinya dengan Tuhan tadi, manusia tadi diberi Tuhan tadi tanda-tanda ciri pengenalan, dan kada diberi tanda-tanda pengenalan, kada hendak Tuhan tadi memperkenalkan diri kepada dirinya, yang menjalani lawan yang kada. Sampai tuntung di situ kita tahu mengetahui mana perak, mana emas, mana timah. Artinya neng ini baharaga, neng ini kurang baharaga, neng ini kada baharaga sama sekali. Kada ada pandangan rupa di sisi Tuhan. Mun di hadapan manusia rupa bila bungas banyak merumbungi menjangangi. Mun di hadapan Tuhan biar hirang papai. Asal hati ya bungas. Ada manusia banyak bila rupa pindah hirang asa supan bejalan. Asa kada pidi. Asa kada percaya diri. Tapi bagi orang yang tadi mengutamakan hatinya, hati yang emas, hati yang permata. Ya mungkin sampai sini dulu kita lah. Parak tanggal 11 nih. Jadi ciri tandanya 6. 6 paling ngalih itu nomor 6, yaitu tiada lain meninggalkan. Ada nang diuji Tuhan bini sampai 3. Bini pertama maor rempihan, bini kedua maor rempihan, penciriannya juga 3. Memang pas sampai nang keempat, oh tanya mah antara rasa ada juga. Ada nang 4, ada nang 5. Tata udah dihiga 3 bang. Hambat, tapi lu nggak ada nyinggung bener lah.
Mungkin aja si Din juga Allah Ta'ala hendak memperkenalkan diri kepada diri si Din. Sampai kepada nang ketiga, sabar Din. Nambinehan. Timbul bayang-ayangan hataras nang ketiga ya kala. Sanangnya luar biasa. Macam-macam tanda Allah Ta'ala tadi yang menjadikan. Ada dari segi ekonomi, asal berduit tahan tak. Kayak apa rasanya tahan tak? Beduduk bastilah lawan tahan tak, nyaman beduduk bastilah daripada tahan tak. Nangaran tahan tak ini burit lawan pinggang. Berasa lingo. Burit lawan pinggang tahan tak. Kayak apa ini dalam kesulitan tahan tak tadi itu? Ternyata tiada lain Allah hendak menjadikan hatinya tadi sepenuhnya berpegang dengan yang maha besar, sampai bujur-bujur nampak maha besar tadi pada dirinya, kebesaran Tuhannya tadi, timbullah rasa ketenangan pada dirinya, hanya bebulik ekonominya tadi pulang. Timbul ekonominya dahulu yang kurang bermanfaat, ketika ia bangkit kembali manfaatnya menjadi lebih banyak. Macam-macam caranya Allah Ta'ala tuh hendak mengenalkan diri. Kadang kayak lalakian lombinian pengenak bakanalan nah. Siapa ngaranmu? Berapa nomor HP-mu? Di mana rumahmu? Alamat rumahmu di mana? Udah ada lampunnya. Sudah ada ampunnya. Kada kayak bakanalan nano. Kada kayak orang balamaran bahari datang ke rumah. Kom, salam ya, sarombongan datang. Kedatangan kami ini kada lain, karena menakuni benar aja pisang nang di muka rumah nih masak pinanya, adakah sudah ampunnya aja. Itu nyaman gaya perkenalannya nyaman. Tapi Allah Ta'ala punya cara tersendiri. Tapi bagi orang yang pernah menjalani walaupun sedikit dari perjalanan itu dan pernah terasai rasa itu, dari perjalanan yang menjalani yang lainnya, ia sangat memahami cara lika-liku Allah Ta'ala itu, sayang dan cinta kepada hambanya tadi. Luar biasa mahalnya Tuhan nak memperkenalkan diri tadi. Wah, cara lika-likunya luar biasa. Dibikin banyak makan burik, diulah makan paramik, banyak diulah macam-macam. Tapi di situ dalam arti bila orang tadi memahami, di situnya bersyukur kepada Allah Ta'ala. Kenapa syukurnya itu kepada Allah Ta'ala? Ternyata Allah Ta'ala cinta kepada hambanya tadi. Seumpama ulun mau ucapakan lawan pian, Tuhan julun ulun umpama kau bupandir lawan Tuhan, Tuhan julun tadi bepadah meneh. Tuhan cinta bener lawan pian, kayak apa rasanya pian sanangnya. Biasa. Tapi mau namanya bang bepada cinta. Luar biasa lah. Tapi cintanya Allah Ta'ala ini memang caranya beda dengan pemikiran manusia, memang kada sama. Terkadang ada yang diulah garing. Oh, aduh, macam-macam diarit. Inilah itulah. Nang asalnya kencang makan nang beduri, kada kau lagi makan nang beduri. Naik asam lambung bila makan nang beduri. Kan nang beduri itu gasnya tinggi ya, kalau panas. Nang asalnya ini mulai baritan. Ada dengan cara itu Tuhan tadi. Masih untuk dirinya, masih dari segi macam-macam pengorbanan semuanya. Pengorbanan, perjuangan. Tapi luar biasa artinya. Allahu Akbar ya. Artinya bagi yang memang dalam hikmah yang ke-8 ini, malam ini yang menyaksikan lewat streaming ataupun di mana-mana malam ini yang mendengar, memahami jika akan menemui dan entah akan bertemu dengan jalan itu, pertama kita bersyukur kepada Allah Ta'ala. Jalannya dua benar lagi secara garis besar.
adab dengan taslim, ridho dengan taslim. Mau kada mau rida lagi, mau kada rida napa lagi nyarik bener ya nyarik ya mau kada rida kada nyarik ya lagi apa namanya nyarik kada ada jalan lain lagi bemamai kada ta arah ke barat ke timur ke selatan ke utara mang kada panting di sambati mamai cuma jalan itu memang suah terjadi kada ada pernah orang tuh kada ta jalan di bemamai jangankan ulun gin pernah juga bemamai itu layau sadar imbahnya bulik pulang sampai kawal lulus anak cariwit dikit gitu mamai sampai kada cariwit sampai kawa kada mamai lagi hendak kawin iya Jepang bah anu yang gini kita anu yang lah mulai enak deh hanyar enak 40 hari anak ada guring malam nangis terus pulang bisa sarikan lagi pian gaduh jenang lagi jenang bini pian gaduh aja tuh tunjulan lagi ya Pak oh nggih percaya loh menyaksikan anak itu pemberian dari Allah Ta'ala maka akan sabar amanah tadi menghadapi melihat semua dari Tuhan tapi melihat anak tadi ulahan surang nyari kayak lagi kembang dia menyalahkan nanam bini kada bakabi bisa keluar tarus jere kembang jere pian juga jere pian ya tunjulan nampak lagi udah mencongol itu nyari digaduai lagi ini nang keluar anak engkau ini aja orang nangis harus jar ya mudahan kita panjang umur sehat walafiat lah jam tanggal 11 ilmu manfaat nih ya kita mari kita berdoa sama-sama bertahan ya Allah biha ya Allah ya Allah bihusnil ya Allah biha ya Allah biha ya Allah bihusnil timah ya Allah biha ya Allah bihus sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam alhamdulillahi rabbil alamin sallallahu